Dohot parumaen. Dison ro hami sian tongatonga ni huria ni Tuhanta, ima hurianta, huria HKI Toba Torop. Ima ro mandapothon hamuna marhite di na manjalo pamasumasuon pardongan saripeon hamu. Jadi hami sian tongatonga ni hurianta i martangiang tu Amanta Debata, anggiat tu angka tingki na naeng ro, ima di na mandalani rumah tangga i hamu, asa anggiat dipasupasu Tuhan hamu. Ima pasahat ma tu dongan tubuta na i so. Songon natuatua, tuba lalat tuba singkoru, tuba anak ma hamu, tuba boru, tuba boru. Laos songon i ma di haroronami marhite holong na sian tongatonga ni hurianta, marhite tangiang dohot ende pujipujian na naeng sipasahatonnami tu Amanta Debata, asa anggiat panggabean parhorasan tu joloan ni ari. Ndang sundat sipatupaonnami na tau tu sadia. Amang parmusik nami, ala naeng ro ma hami mandapothon huria. Ba damang ma jo. Maja parjolo di huria na mamasumasu. Molo tu na dope ta pasahat. Dong tu Debata na hutuan Debata. Ima tutu. Na mangalehon ari on, ari na uli, ari na denggan di masa tingki on. Padok bohi hita na marhula maranakhon, na maduli maranggi doli. Marhite haroro nami nang i son nang pasahathon di maranggi. Tulang hela. Di masa tingki on pasahat hami tu hamu pinggan panungkunan. Marsihon hepeng. Las marmani badan. Manjalo ma badanta, manjalo ma partondionta. Basa Tuhanta na mangalean pasupasu na sumurung tu hita di hamu hadiri nami. Dison ro hami anggi ni ulimuna, marga Silitonga, na sian Pancur Batu pasahathon tu hamu hadiri. Di manjapit si marangkup. Anggiat ma marangkup na uli, marangkup na denggan, marangkup las ni roha, marangkup paselu roha. Di hita na maranakkon, tarlumobi di berenta, beremu, hela nami, dohot boru nami, songon i. Na tahalashon di masa ari on, manjalo pasupasu na bagasan sian Tuhanta. Anggiat ma dipinadenggan, dipinasian nasida. Di joloan tarlumobi jolo ni Tuhanta. Na olo gabe, na olo horas nasida joloan ni ari on. Anggiat ma tutu basa Tuhanta i na parnihon pasupasu na sumurung i tu nasida. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan di angka las ni roha, di angka pasupasu na tahalashon di bagasan ari on. Horas ma hamu hadiri nami, horas ma hami anggi ni ulimuna. Botima. Jadi mangkatai ma hita, mauliate ma tutu di Tuhanta, parhorasan ma di hita saluhutna. Dison dilehon hamu di hami sinamot na godang i sebagian. Di bagasan ombas on, hata ni na matua mandok, poltak bulan tulan si raja manggule. Hamu do tong dapotan sinamot ni boru dohot hami mauliate. I ma tanda ni tulang ni hela hami. Jadi na marlapatan pe molo marulaon hami, hami ma di jolo, hamu di pudi. Molo marulaon hamu, hamu ma di jolo, hami ma di pudimu. I do molo na saanak saboru hita. Jadi mauliate ma di Tuhanta, di sinamot na godang on anggiat ma songon hata ni angka na matua mandok, asa binanga ni Sihombing tu binongkak ni Purbatua. Sinur ma na pinahan gabe na niulamuna. Sai penggeng sari ma angka na metmet, sai simpul magodang angka na matua. Unduson pura-pura i. Jadi mauliate ma di hamu. Jadi suang songon i do hata ni na matua mandok, bulung na martampuk tu bulung ni simarlasuna. Nga hujalo hami bere, tintin marangkup, dohonon nami ma pasupasuna. Di bagasan ombas on, tong do i lubang nang pe dihumpupi rere. Tong do i boru ni tulang nang pe manang na boru ni ise di anak bere. Di bagasan ombas on, boru hasian, boru ni tuan di Bangarna manang boru Silitonga be. Jadi mauliate ma di Tuhan, molo di jabu nami ho, boru balik ma ho dohonon nami ate. Jadi unang pola sigan-sigan hamu, molo hami adong do hami di Medan, adong do hami di Pahae, i ma amongmu. Jadi molo songon au, marompung nama hamu tu au. Jadi angka anakku nama halak on. Jadi molo simatuamu, maruda ma tu au. Jadi holan hami na dua nama na tinggal dohot baeon hami na saut manang na sabapa ningku ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Anggiat ma hot pe jabu i tong do i mardulang-dulang, manang sian dia pe mangalap boru bere i, tong do boru ni tulang. Asa obuk do jambulan, ditungkupi samara. Pasupasu na sian Tuhan, ba marsundut-sundut so ada mara i. Mangkuling tata gading, hau anak palu-paluna. Hatop ma borungku mangabing-abing, anak ma parjolo buha batu. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean ni Tigaras. Asa rap leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, jala sahat ma tu panggabean. Amang panggol pargonsi. Jala roha marsijalangan nama hita ate. Para sidoli. Baen damang ma jo gondang na hombar tu sini. Mauliate. Silala Air Turuk, Silala Air Toba. Dakdanak na marungutungut, sude undangan ni suhut paranak dohot parboru, sude marlas ni roha. Jadi dison hujalo jambar pangabis. Alai na manungkun ma jo ahu di hamu suhut paranak. Apa adong dope utang sibayaronmu tu si raja ni hulahulamuna? Nga sahat be sude raja nami. I do. Olo tulang. Jadi songon i do di hamu suhut parboru. Apa adong dope na hurang dilian pamoruonmu tu hamuna na sada ni angka adat na gok angka jambar. Sungkun ma jo hamu suhut parboru. Nga adong be. Jadi mauliate ma. Jadi on sude disaksihon angka natuatua na kedua belah pihak, termasuk ma sude undangan, termasuk ma dohot hami hulahulamuna. Jala nunga habis dibayar Toga Torop tu Silitonga songon adat na gok. Jadi songon hami sian bona ni ari husaksihon hami di. Jadi dohonon nami ma benteng ma gabe tu modal taruan. Arimu ma gabe Toga Torop dohot Silitonga, huhut ma hamu masiolooloan. Emma tutu. Songon dia pe jambar on na hujalo hami, sai Tuhan ma maningkopi sude angka pasupasu tu kedua belah pihak. Mauliate ma. Emma tutu. Pinasahat ma muse udutna tu hamu. Lae nang ibotongku. Parjolo tongtong dohononta mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala naung di bagasan sadari on di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i anakkonta. Anakmu na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmu. Marhite ma lae dohot di ho ito, huboan hami do dison ulos pansamot. Di ho laengku si Toga Torop. Asa dilehon Tuhan di ho gogo lae laho mangalului pansamotan di na laho parmudumudu hela nang borunami on. Jala ulos pargomgom on di ho ibotongku. Asa gomgom ma parumaenmon. Asa sada ina siboan las ni roha, siboan dame di tongatonga ni keluargamu da ibotongku. Jadi tung on pe dohonon nami do songon na nidokkon ni natuatua. Andor halumpang ma inna togutogu ni lombu. Andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma laengku dohot ibotongku saur matua. Dipatogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu, sahat tu bontean. Sahat ma leleng mangolu iboto dohot laengku, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan. Boti ma. Di hamu amang pande nami. Na naeng lehonon nami ma ulos tu lae dohot iboto nami. Baen hamu ma na hombar tusi. Hami ma tu hamu situtu tondi. Didok hata ni natuatua, pir ma pongki gaol-gaol pansalongan. Pir ma tondi laengku dohot ibotongku, sai lujuluju ma ro nang pangomoan. Emma tutu. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate nang di ari sadari on. Tung pe songon na ro pangalamboki di bagasan tingki on di hamu na dua. Berengku jo hudokkon parjolo. Alana na saleleng on huparbere do ho. Di tingki na sai ro ho manendangi borungkon. Alai saonnari ndang gabe bere be hela sijouhononku. Hela ma, anggo na saleleng on. Buat jo tusan hela na porlu di hita ningku do. Bere ningku do. Alai saonnari hela do dohononku. Ndang na mananda saonnari be ho bere di tonga-tonga ni bagas nami. Hela. Jala hudok ma ndang na dipatongon-tongon hamu di bagasan pardongansaripeonmuna on. Ho do na ro hela tu tonga-tonga ni bagas nami. Alani na mansai pos do rohangku na boi anju-anjuonmu borungkon. Ate hela da. Ingkon gabe sada rumah tangga na denggan, sada rumah tangga sioloi Tuhan do hamu na dua. Ate, boru hasian. Didok natua-tua, napuran ni Siparsoburan ninna tu gambir Sitapongan. Ingkon tongtong do hamu sauduran jala masihaholongan. Hata ni Tuhanta pe na mandokkon, aha naung pinasada ni Debata tung na so jadi sirangon ni jolma. On ingkon gomos do dohononku tu ho hela dohot borungku. Apalagi di borungku, unang ala i do didokkon donganmu, dongan ina, ai songon on do, ingkon percaya ho, on ingkon patuduhononmu do ho boru, paboa boru ni raja. Saleleng on di bawah naungan ni bapak do ho. Alai on ma tingkina ingkon rap ma ho dohot simatuam. Malo ma ho mambuat roha ni amang simatuam dohot inang simatuam. Nang songon i angka edamu, adekmu, saluhutna na adong di tonga ni bagasmu. Da boru da, na pos do roha ni bapak. Naeng pe, naeng pasahaton nami ma ulos on tu hamu songon ulos na ganjang. Asa ganjang ma di hamu umur, nang ganjang barita gabe. Ulos na birang do on di hamu padua. Asa birang ma di hamu angka pansarian ro tu ari-ari na naeng ro, di na laho mandalani rumah tangga i hamu. Ulos torop rambu do on hela dohot di ho boru. Asa torop ma di ho pinompar anak dohot boru. Jadi songon i ma sahat ni hata nami di hamu pande nami. Na pasahathon ulos ma hami amang, baen damang ma gondang harbangji. Ala na husahat ulos hela. Hulahula dohot angka paribanmu na margoar ulos holong. Sude do hami dison na mangkaholongi hamu ro do laho mandapothon hamuna. Las ro do hami tutu mangudurhon hamuna tu bagas joro ni Tuhanta i. I ma na mangalap pasupasu parbogason hamuna, helanami dohot borunami apala di tingki on. Jadi do ho ito, didok di hata na tuatua, ndang ala ni balgana pinna pinareak, ala metmet gabe tongtong. Dalan parhitean do sian hami saluhutna hulahulamuna dohot angka paribanmuna dohot sude na marholong ni roha, dongan sahutamuna na adong di Pansur Batu. Parhitean do ito anggo ulos on dohot di ho hela. So tung dibereng hamu nilai ni ulos on, alai asi ma roha ni Debata. Marhite parbogasonmuna naung dipasupasu naposo ni Tuhanta i hamu nangkiningan, di na rap hami angka na mangkaholongi hamu mangudurhon hamuna laho manjalo pasupasu parbogason i. Dalan parhiteannami dohot tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma nian siap pangidoan ni hami saluhutna angka na marholong ni roha tu hamuna, lumobi ma nang tu Tuhanta. Tubimu ma ho ito di nilih ni andormu, asa lam tamba angka silas roha di hami angka hulahulamuna. Jala boi muse sogot pajumpang hita di angka silas ni roha angka na marhulahula marianakhon. Molo tung songon i pe hata, songon dalan pintapintanami tu Amanta na martua Debata, dison huboan hami do angka ulos sian angka na marholong ni roha, sian bapatuam, ibotom, angka paribanmu, sasude ma tahe angka na mangkaholongi hamu. Jadi holan pangidoan do ito. Dalan pangidoannami do tu Amanta na martua Debata, gabe ma nian hamu sogot maranak marboru hamu, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Laos dison huboan hami ulos sitorop rambu, asa didok ni hata ni natuatua, manang na boha pe ito, ompu na tung riris ma tu ompu na sorop di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho tung riris, tubuan anak ma ho tung torop. Donganmu ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Molo tung songon i pe ito, na boi hupatupa hami tu hamu, Tuhanta ma na pasahathon pasupasuna di hamuna. Amang pandenami. Parlompan na tabo, nialap manogot tinaruhon botari. Saonari dison do hami angka na mangkaholongi borunami on dohot helanami on. Naeng paherbang ulos ma hami tu nasida songon dalannami mangido tu Amanta na martua Debata di pintapintanami. Asa baen damang ma, ndang pola ganjang be ate, ndang pola sai dohonon si tul si gondang i. Manang na boha be, baen ma na umpat tu si gondang marliat i. ma di dongan sahuta nami dohot parrajon nami tulang. Di husip. Ampara siloli nami nangkin hami saparjolo jeng na lagi tulang. Ampara siloli nami na huta on. Asa na dipasahat hami partingkian on tu hamu ampara siloli. Hamu ma manggorahon. Mauliate ma, dongan tubu nami. Ba, dison ma hita Silitonga dohot boru Silitonga na adong di Paranginan on. Tampak hita. Jadi hamu angka paneran nami. Jadi hamu. Ro hamu tuson, ro. Pasahat hamu tulang, pasahat hamu tulang. Hami da amangboru. Hami Silitonga na adong di Paranginan on. Dohonon nami do saotik hata. Alai sebelum hudokkon, pariban. Adong. Na adong, na huta ma na huta on. Sada hata ma hita. Gabe jala horas. Mangkatai ma hita. Mauliate, mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, ari na denggan di bagasan sadari on, i ma na manjalo pamasumasuon, i ma hela nami dohot iboto nami, sian joro ni Tuhan i, sian naposona. Jadi di hamu na dua nuaeng, ba Tuhanta ma na mamasumasu hamu. Songon didok ni angka hata nangkiningan, sitor ribu ma dilehon Tuhan, angka na parsinta ni rohamuna. Molo hami sian Silitonga dohot angka paribanmu na dison. Molo hubege dison do na tinggal hamu ate. Molo na dison do tinggal baru hamu tu punguan i. Molo so pe tu punguan Silitonga, baru hamu tu punguan Debata. Kalau ada hamu na marhula-hula i. Dison na dibuat hami songon ulos. Ulos on lambang do. Anggo na mamasumasu Debata do. Jadi dibuat hami pe on songon ganti ni las ni roha nami do. Alani tamba iboto nami dohot lae nami di luat on. Songon didok ni natua-tua do dohonon nami, giring-giring bosta-bosta. Sehat on ma hamu diiring-iring huhut ma marompa-ompa. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma di tonga ni tapian. Tu dia laengku ibotongku mangalangka. Tusi ma dapotan parsaulian panggabean parhorasan. Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Saonari amang pande nami, naeng pasahathon ulos ma hami, baen hamu ma jo na hombar tusi. Horas, horas. Boru. Alusi hamu. Alusi hamu. Songon na padompak ma tutu songon boru da. Jadi mauliate ma. Mauliate ma di gora-goramuna. Alai andorang so hupataripan hami hata nami di lala roha nami, ala dison do tong paribanmuna, hupasahat hami ma jo pangkataion on tu boru nami. Gabe jala horas. Jadi tapuji ma Tuhanta di partingkian on. Stop jo tulang, gabe sada. tu Tuhanta pardenggan basa. Molo tung tu hurang singkop ala ni angka hangiluton na ro tu pardagingon nasida, asi roha ni Tuhan tu ari marsogot dohot tu tingki naeng ro lam sehat nasida. Mauliate ma. Tarlumobi di amangboru nami dohot namboru Silitonga, di bagasan tingki on songon na binerengmuna, ro do hami dongan sahutamuna, hulahulamuna saluhutna, nang songon i dohot paribanmuna. Harap roha nami namboru dohot di amangboru, di pudian ni ulaonta on lam dapot di hamu angka pansarian na umlomo, asa boi hita masipaolooloan tu tingki dohot tu tano na naeng ro. Sehat-sehat hamu, sehat-sehat tong hita saluhutna na masihaholongan di hita na dua huta. I ma jo hata nami tu amangboru dohot tu namborungku. Nang songon i ma di lae nami, bereng hamu jo lae tuson tu Gatoro. Jadi on ma hami dongan sahutamuna na ro mandapothon hamu. Dilala roha nami anggo dison hurang tangkas do ra tandaonmuna hami. Alana huboto hami nunga tung loja hamu. Alai tu ari marsogot dohot tu tingki na naeng ro, botoon ni laengku ma ise do dongan sahutamuna na di Pansur Batu. On ma hami saluhutna. Nang pe ndang boi hami apala impi di bagasan tingki on, tangiang masitangiangan hita asa anggiat tubu angka ulaon las ni roha tu ari dohot tu tingki na naeng ro, disi ma hita masitatapan bohi. Pos rohangku laengku, dung mulai hutanda hami hamu, hubereng hami pardompahanmu, las roha nami. Di las ni roha nami i, unang nian gabe tarhirim hami. Pos roha nami di hamu, di haburjuonmuna na saleleng on tu tulangmu na gabe hulahulam sonari, i ma amangboru si Lusi. Yakin do hami dongan sahutamu ingkon lam paburjuonmuna tu ari tu marsogot. Pos rohangku lae da, songon i nang di ibotongku si Lusi. Dison do hami tong. Yakin do hami saluhutna natuatuamuna na adong di hita si dua huta, ingkon lam dewasa ho itongku. Molo adong angka na hurang lobi di keluarga Togatorop, simpan di bagasan roham, unang pintor pasahat tu hami. Pokokna sibegeon nami sian hamu barita las ni roha do. Da ito da. Hami sian dongan sahuta, unang ma masu hami dibereng hamuna tampil tu jolo. Hami na naeng mandok hata, i ma sian jemaat Advent hari ketujuh na di Pansur Batu. Songon i ma di lae dohot di ito dison. Dison ro do hami anggota jemaat Advent hari ketujuh na di Pansur Batu mandapothon hamuna di siala naung mulak dia bere on mandapothon haholongan ni rohana. Anggiat ma nian haroro nami suang dison rap dohot hamu, sisada tangiang ma hita tu adopan ni Debata. Asa anggiat nian hamu natuatua na parjolo di parhorasan ni arranjang ni umur on, taibasa. Paduahon muse pengantin bere on, asi roha ni Tuhan. Dipasupasu ma bonteanmu, tibu ho, tinubuhon anak, tinubuhon boru. Didok natuatua, tali dua tolu, dihot ni tolu buluan. Arimuna do saut marlas ni roha jala gabe, ala nunga masipaolooloan hamu. dipasahat tu hami sian Karang Taruna Desa Pansur Batu. Jadi laos songon i ma di ho ito, ala kebetulan ito on anggota Karang Taruna Desa Pansur Batu. Jala aktif do ito torus di punguan nami. Jadi di haroro nami songon ito, ala dohot do hami marlas ni roha di apala tingki on. Tung pe dua halak hami son utusan ito, sude mangalean dukungan songon di grupta ate, ito ate. Jadi laos songon i ma haroro nami muse dison ito. Sian hami Karang Taruna mengucapkan turut berbahagia selalu ya ito ya. Sai anggiat ma tu joloan on dilehon Tuhan tu hamu ganjang ni umur, tubuan anak, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Selamat menempuh hidup baru ma da ito da, lae da. Songon nidok ni natuatua ma da anakku, giring-giring ma tu pesta-pesta, tu bagas ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, huhut mangompa-ompa anak dohot boru. Laos songon i ma dison ito, sian Karang Taruna, adong do huboan hami dison songon kado dohot amplop. Ulala, na diboto ito i. Tu so sadia pe ito na boi hupasahat hami holong nami tu ho ito di ari berbahagiamu on. Las ma roham manjalo da ito, Tuhanta na manggohi pasupasuna. Laos songon i ma hata sian hami Karang Taruna, sidok dua tiga hami. Mauliate ma nang di hita saluhutna, na ro sian Pansur Batu. Parjolo sahali, dohonon nami ma hata nami on tu lae nami ate, dohot ito inang da. Bersukacita untuk berbahagia, berbahagia untuk bersukacita. Na marlapatan laeku, di las ni roham, di las ni rohanta. On ma hami rombongan. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, on ma niba si Lusi. Ibu, dililitan dorna, asa lam tamba las ni roham ate, ya lae da. Jadi sidohonon nami tu ho ito, nangkiningan di naung manjalo padan parbagason sian naposo ni Tuhan i, didokkon disi nangkiningan molo diparatihon ito boru niba, bere niba, bersama berjalan, berjalan untuk bersama. Bagas do hata ni on. Na marlapatan disi, unang adong hamu na siboan rohana, unang adong na masiboan lehengna. Ingkon na saling bertukar pikiran do na marrumah tangga. Songon didokkon ni pandita nangkiningan i, bahkan sampai ubanan pun tidak ada yang tamat dalam berkeluarga. Jadi na hudok hami dison ito, satahi saoloan ma hamuna, rap tu dolok, rap tu toruan, asa anggiat Tuhanta na mandongani mangaramoti hamuna tu pardalanan ni parrumatanggaonmuna na baru on. Sai anggiat ma tutu songon na didokkon nangkiningan i, songon alusmuna. Ingkon Jahowa do oloan nami di dalam rumah tangga. Oloi ma Jahowa di dalam rumah tanggamu, jala oloi ma Jahowa laho manuntun saluhutna langkam di na manuluthon rumah tangga na baru on da ito da, ate lae da. Horas ma hamuna, songon didok ni natuatua mandokkon, adong sada istilah mandok, molo tinapu ninna salada, binaen ma i tu hirang-hirang. Molo adong di hamuna perbedaan, jangan ada kata sirang. Horas ma hamu da ito. Songon i ma di hamu parmusik nami, hamu ma jo. Mari bergoyang bersama musik kondang. Mungkin ra adong do adingku na so ro. Hubaenon ma ho anak ni dona, anak ni dona. Unang ma manolsoli ho ito, di na so ro imana, alai bereng ma hami di on. Jadi ito, Tong ma di angka hapasuanmu, Yo. Jadi itona. Aha laguna, aha laguna. Aha laguna. Ito na manja. Dipatupahi Tuhan i hamuna dua, satu saur matua. Dipatupahi Tuhan i hamuna dua, satu saur matua. Haleluya. Nunga be, tinggal ho marsogot tangismi. Nanan habis.